Joshua bung 20. Kihumbitna khopite. Huan Toupan Joshua a houpih a, Israel suante kiangah, Kihumbitna khuate bawlin, Mosi zanga na kiang ua ka gen khitsa ahi. Kuapeuh theilou leh tumloupi a mi that kha, huaiah tailut thei dingin. Huchiin sisan phulami apan nou adingin kihumbitna ahi ding. Huai khopite laka a koi hiam pen a a tailut chiangin, kikhopi kulhbang kongpi lutna ah a va ding dinga, huai kho upate bil a zakin a tanchin a va tun ding. Amau khopi sunga a kiang uah a pi lut ding ua, a lak ua ten sam theihna dingin a omna ding a sehsak ding uhi. Sisan phulami in a hon delh leh a that mi pen a khut apan a khut ah na pe ding uh ahi kei. A invengte theilou a a thah ahi. Amah in a hong ngal kei hi. A omkhawmte ma a vaihawmsak dia a din ma leh siampu lianpen a pangpa a sih mateng huai khopi ah a teng ding hi. Huai nungin mi that mi pen amah khosung mahmah a taikhiaksan khua, amah mah insungah a lut nawn ding ahi, chiin a gen hi, genin a chi hi. Huchiin Naphtali tanggam a Galilee a Kades, Ephraim tanggam a Sekem leh Judea singtang gam a Kiriat Arba, huai tuh Hebron ahi, a sep uhi. Suahlam leh Jordan gala Jeriko ah Reuben nam gam a gamdai phaizang ah Bezer, Gad nam gam a Gilead gam a Ramoth, Manasseh nam gam a Basan a Golan a sep ta uhi. Hiai khuate ahi Israel suan mipi omkhawm tengteng leh a lak ua namdang tengte adia seh a om. Kuapeuh mi that kha hiai khuate a tailutin, mipi maia a din mateng sisan phulami khut ah silou in a om theihna ding, silou a a om thei ding hi.